le mafuta mai o lo tatou atunuu i lenei vaega o le tautua le EFKS TV ana polokalame faagasolo, ia matou te ofo alofa atu. Faamalo lava le onosai ia i lau maimoaga foi i lenei po, malo le galulue ia i le malama ua mou malie atu. Manatu lava, ia e tele faafitauli ia faafatatavai o lo o faaupue mai, ia a o lo o tatou toa lava i le agalelei o le Atua, ia ona o le tapuaiga a le aufaigaluega, faapea foi i le mamalu maualuga o nai o tatou tuaa matutua, ia oe o lo o faia le faiva o le tapuai. Faaopoopoga o le tatou polokalame o le Sa o le Pule i le ogatotonu foi o lenei vaiaso, ia i le maimoa mai le tatou laulau nei, ia o lea ma te soo ma le afioga Fauoo Fatutelu, ia o se tasi foi ia o tamalii ua loa lana tautua i lo tatou atunuu e pei ona galue ai le Polenesia faapea foi nisi o auaunaga e pei o le ABC, ia o le tautua lava lea sa fai i le Malo. Lea foi o lo o faaauau pea lana auaunaga e le gata o le Malo faapea foi totonu o lona itumalo. So atu ai o le afioga i le matua usoalii le afioga Afamasaga, ia po o le afioga Toleafoa, ia o le tamaloa e i ai lona faalagiga na matematea Malo. Ia e le toe tau faailo lenei tamalii sa i le Palemene, galue ma tautua i atunuu e mamao, ia i le tauaveina o le tagavai o lo tatou atunuu, le lau foi e faaauau lana tautua. I le la itu o le vai, ia po o le tatou laulau nei, o le fetalaiga a Saleaula, ia e le toe tau faailoa o le ao tusitusi o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia o se tasi foi o tamalii po o le faleupolu o le tula o le afioaga ma le alaalafaga, faaauau pea lana auaunaga e le gata i totonu o le nuu o le atunuu, ia e faapea foi le faigamalo fou ua tulai mai, lea o lo o ave lava i ai lana lagolago ia ma lana auaunaga. Afio mai ma tala mai aao, malo le soifua manuia i a outou afioga, ia sii le tofa ma ave le faautautaga faafeiloai Samoa ma lana maimoaga o le i faagasolo le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Faaloe lau Afioga Tapuala, fai foi ma fofoga o le tatou Televise Lua, le auaunaga a le tatou Ekalesia Malosi le EFKS. Faafetai foi i le Ekalesia i le faaavanoaina o nei avanoa e saunoa atu ai tamalii nei, avatu ai foi so matou vaivai, ia aua le fofoga tauave o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i ni mataupu foi e ao lava ona logologo puialii ai lo outou mamalu. Faatalofa atu foi Samoa, ia manuia tele foi ia la outou faafofogaaga i lenei itula afiafi. Malo faafetai. Ia, Afamasaga ma Fauoo, saunoa ia faafeiloai si o tatou atunuu. Ia, maua foi lenei avanoa taua e toe faaauau ai le tatou polokalame. Faatalofa atu ai i le ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona faafogafoga mai, silasila ma faafofoga mai i le tatou polokalame. E faatalofa atu foi i lau Afioga. Talofa, talofa. O lo o fai ma fofoga tusitusi o le tatou polokalame i le aso. Malo le soifua. Malo soifua. Ia, faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua mafai ona tatou feiloai i luga o lenei alaata i lenei polokalame. Faafetai atu foi i le Susuga ia Tapuala ma le EFKS TV mo lenei avanoa. Malo faafetai. E le o mafai lava ona tatou see ese mai ia ma le mataupu o lo o laualuga i ai saunoaga ma fetalaiga i lenei vaitau. Ona e pei e foliga mai o le a avea le mea le sao ma mea sao, po o le a avea le mea le moni ma mea moni, ona o le tautalagia soo ma agai pea i ai lafoga, ia ma faatūtū lava i ai ia tuleiga, lea o lo o fepasiai i luga o le upega tafailagi ma alaata ma alaleo. Pei la o le tulaga lea, o lea lava e pepese pea le HRPP ma pepese pea ona sui ma faapea mai, ua sosofa e le Faamasinoga le faavae o lo tatou atunuu. Ia, ou te iloa foi a outou afioga, aemaise le fetalaiga a Saleaula, e oo mai i le aso o lea tou te silasila i le faavae ma tau auiliili po o fea tonu le aga mai i ai fasaga o le tau lea. Ae manaia le aumai lo outou finagalo, pe ua outou maua ea, he, tatou agaia faapea, po ua outou maua ea se vaega o le faavae e ono vavala mai ai ata, e sao lea mau ua sosofa e le faamasinoga. Ae pei lava e fasaga mai lava i le faaiuga lea ua tuumalo ai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Saleaula, ia, aumaia le faautautaga. Po o le a sau matau, ia, i le tulaga lea ua i ai le mataupu lenei. Faafetai Tapuala, se taimi foi o le a fofoga atu foi e le Afioga ia Afamasaga ia le finagalo lautele, ia tainane foi ia se atoatoaga i le Afioga ia Fauoo. Avatu pea ia si ou vaivai e tusa ai ma fesili e pei ona faafofoga ai pea ia lo tatou atunuu, le gata foi i Samoa i lau tapuaiga i Samoa nei, e faapea foi atunuu e mamao, tapuaiga foi i so o se malae tauave o lo o mafai ona faafofoga mai ai ia tupu ma tamalii, ia tainane foi ia so o se fatafaitaulaga. E i ai lava lou vaivaiga Tapuala, o ia vaega uma ua pei o ni upu foi lea e faatino ai le lou e leai se maga, faalou le maga. Ua sasa solo talutalu ai ia le tele o latou saunoaga soona lafo. Na latou manatu lava i le 45, lea na valoia mai lava e latou i le amataga, e 45 o latou sui. Ia manatua la le taimi lena e 45 latou, ae valoia mai foi e le tautua e 12 o latou sui. 45, 12 ona maua ai laia o le 57. A o le taimi lena o la ua i ai lo tatou sui mautinoa, e leai se faiga palota, le afioga i le Sao Faapito, lona uiga ua 58 ia sui mautinoa i totonu o le Palemene, ae 51 sui lea tatou te o e sue. E le paleni la le matematika i lena vaega. Le oo mai le taimi lenei, o lenei lava e soona lafo lava latou saunoaga, e foliga mai e le o maitau le atunuu. Talu ai nei lava lea na lafo le saunoaga a le Afioga i le Taitai foi o le Itu Agai, le Susuga i le Tuilaepa le HRPP, ma faapea mai e alagatatau lava ona faalogo. Na ia faaaogaina le veape e le se upu faaaloalo, faalogo. E faalogo le Palemia Tamaitai ia Sili, ua le faapea mai faafofoga, a, ae mai fa, e tatau lava ona faalogo le Palemia lea i ai nei ia Sili, ona o Sili o le tagata atamai ua leva na galue mea tau tupe, a, ma vaega faapena, e lagona ai lava le faanoanoa. E mafua na oo i ai sou faanoanoaga, o le vaega muamua lau Afioga Tapuala, o Sili, tulou lava foi ia le suafa ma le afioaga, e le o se tagata i totonu o le Palemene, e le o manumalo, o lana faiaina mai ia Matamua. E faafefea la ona fesili ia se tasi o lo o ia taitaia le atunuu i se tasi e leai sona pou i totonu o le Maota tele o Samoa? E le paleni, e le paleni. A o i ina foi, e aumai i lou mafaufau le le agavaa o Tuilaepa e malamalama i le faasoa o le Tusi Paia. E tiga lava ona ia saunoa fai mai se i faatalitali i le Agaga Paia e tofi mai ai le tatou Faamasino Sili, lea 5 pe 6 masina, e le i au lava, a lea ua uma ane ua tofi mai, a lea foi ua sa'i, a lea foi ua toe sa'i mai i. Manatua foi ia le tulaga asamoga lea na asamo ai ia Farao e saili se tagata sili ona poto i mea tau tupe a le latou atunuu, le economist, a, e sau e ina i mafai ona toe tula'i mai le tulaga o le a oge, a, lea na fai mai e i ai lana miti na fai, o povi pepeti e fitu ma povi pae e fitu, ona ai laia e povi pae e fitu, povi lapopoa e fitu, ae uma o le auleaga ia o ia povi e fitu. Ma i ai foi fusi saito lapopoa e fitu ma fusi saito pae e fitu, ia uma foi laia ua ai. Ia fai atu, ae sue mai le tama Eperu lea e faamatala atu, ona o le tama e naunau i le Atua. O le tama e anapogi ma tatalo. Tuilaepa, a e faafofoga mai, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua pale mai le faigamalo, lea e faaao nei i le Afioga i le Sao Faapito, o le Tamaitai Palemia, o lona Malo lena. O le Malo mai le Atua e le sailia ni poto salalau i ona po nei. E aumai lava e le Atua le malamalama e sili atu lea, i lo se malamalama o se isi ua poto salalau mai i atunuu e fia, tikeli, ae leai se tino upu. A ana poto, se manu e malo sili. Mea moni lava lena. A ana poto, se manu e malo lou malo. Ua faiaina lou malo. E mafua la, ona o le Atua. E le mafua ona o nisi. Ma e tatau pea ona ou tau faamanino atu. Ina ou tau saili foi lava e, i le tulaga la lea, le poto lea mea tau atinae, a. E le mafai ona tatou taea le finagalo o le Atua. Afai ua aumai le manumalo e le Atua e malo ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e leai se isi e toe vaea le falaoto. E leai se isi. Ua see lo tatou sa, ma e tatau loa ona fesili se isi ao i tua e le o i totonu o le faigamalo, fesili i le Palemia. Na i ai le poto i le afioga i le Tamaitai Palemia le Sao Faapito, Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. O sa'u lea tau faamatalatala teisi atu o le vaega lea. Malo faafetai Saleula, o lea ua aumai lau o le fo i lou finagalo, ona e pei e foliga mai i lau folasaga lea sa aumai, ua pei ua fesaua'i faaloulemagā. Sao lava. O isi la vala ia ua e taua, lea e faavae ai lou taofi. Ia, ma e, e pei e foliga mai la i la'u lava faalogologo, e le o aafia le faavae e pei ona tuuaia ai. E le o aafia. Ae pei o lele ua tau'ai, ua o i luga o paepae foi lele ma tau'ai mai. Sii le tofa Afamasaga, aemaise lava le mea lea e pei e pei maniki o tatou tino i le soona lalafo ia upu i le faamasinoga. A o lea e molimau le lalolagi ma Samoa, e tautala ma le faaaloalo i le faamasinoga, ona o i le malu o Malo Temokalasi. Aemaise lava lau Afioga ua leva ona tautua i atunuu mamao ma Samoa i lea lava matata o upufai o Malo. Malo faafetai, faafetai ua e ua e saunoa i le vaega lea o le vaai mai a atunuu i fafo ma le faaaloaloga maualuga ma le faatuatuaga maualuga lea na latou aumai. Le taimi lava lea a o luga lalo. Ia. A ia tatou upufai, ma e sa le mautinoa foi po e tau i se manuia. Malie. Pe tau i se vevesi. Ma e pau lava ia o upu sa masani ona fautua mai ai atunuu ia lea e faipaaga ma tatou, pei o Niu Sila, Ausetalia, Peretania, Malo Aufaatasi. Mea lea sa tau tu mai ai, a tatou toe tomanatu i ai, a o upu nei, e E i ai le faamoemoega i le galuega a le Ofisa o Faamasinoga. Pau lava lea o le mau. O le mau lena, o lo o latou aumai le faamoemoega i le galuega lea e tau ai le te tatou mataupu i se manuia. Malie. E le faatasi pe faalua, upu moi lava lea ou te fai atu. Pau lava lea, Leaga sa i ai nisi o le tatou atunuu sa tau maua i le popole ma faapea, e le o le taimi ea lenei e tatau ona ona tulai mai ai Malo ia i fafo ina ia fai mai se se upu malosi ma se fofo foi lea e pei ona saunoa i ai. A o le fofo lea, fai mai a latou, matou te faamoemoeina ma faatuatuaina le Ofisa o le Faamasinoga a Samoa. E i ai le upu foi lea faa-Peretania lea e ta'u, lea e ta'u i le tatou, o faigamalo nei e ta'u o le democracy and the rule of law. E o lua a mea na. Malie. O, o le latou tala lena. Fai mai le latou tala, ia puipuia le Ofisa o Faamasinoga ina ia faaauau faatino le latou galuega. O i ina e maua ai le fofo. Ia silasila la i le faamaoniga. La o la oo i le Aso Faraile, fai le faaiuga lea a le a le Faamasinoga o Apili lea na ta'u mai ai e faaaogaina le faatautoga lea na mafai ia ma ta'u mai ai loa o le Vaega Faaupufai a le FAST lea e maualuga a latou numera, 26 i le, ou te le o manatua po o le a le numera. Taeao na fai ai, ae le afiafi e le i po, ae sau le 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 a ia ia le le upu mai le Palemia o Niu Sila ma le Malo o Niu Sila. Mea le masani ai atunuu, a oo loa ina tulai mai se faigamalo fou, o le mea muamua a latou e fai, mea muamua e tatau ona tupu e faapea, o le isi vaega lea ua malolo, pei o le Itu Agai. Ia, tatou avea i le faataitaiga lenei, lea ua malolo i le faiga palota ia le HRPP. O le mea e fai e latou, fai mai e concede, e i ai le upu lena. Latou te e fai mai loa, ia, ua matou malolo, ia matou te faamanuia atu. O le a matou o e fai le Itu Agai, tatou galulue faatasi, atiae Samoa. Faapena le faiga o Malo malamalama e masani ai. E le i tupu le mea lena. Ae silafia, ina ua tupu, o le a le mea na fai? Faavevesi. Amata loa ona faavevesi. Lea la ala ai ona tatou vevesi i le atunuu. Tatou sa tatalo, pe tau ma, pe tua ma ni a, po o fea e oo i ai. Ae pei ona ou fai atu, o le vaai lena a Malo mai fafo, Tasi ia o le Ofisa o Faamasinoga lea e tilotilo mai ai. A o le faapea mai la foi lea e le amanaia pei ona lafoga ia pei ona lafoga ia ua faaleaga ma tau faaleaga ma faasese tuuaiina fai mai ua sosofa le faavae. Ia e le o le mea lena lea e vaai i ai le lalolagi. Pei la ona ou fai atu, na ona sau lava o Niu Sila i le afiafi, sosoo mai ma Ausetalia, sau uma loa ma isi atunuu. Malo tele. Malo aufaatasi. E oo lava i le Malo Saina. Lea foi na aumai lana faamalo i le Malo fou o Samoa i le Afioga i le Tamaitai ia Palemia ia ma lana faigamalo, ma sau ai ma upu nei, Matou te faamoemoe o le a faaauau pea le tatou faiga faapaaga pei ona masani ai. Faiga uo. Malo uma e faapena e oo lava i le Malo o Saina. Ia, o le tali lena. Malo. I le tulaga lea, pe afai tatou te... Fesili po o fea o i ai le lagolago. Ae se, se, ioe, le lagolago ma le faatuatuaga. A, i le vaai mai fafo, leai ma se mea o sese. Na e sao atoatoa. Ia, o Malo ia o lea e faavae i le mea lea. O latou ia lea, o i na aumai ai le tatou faigamalo lea. Lona uiga i le saunoaga lau Afioga i le Matua Usoalii e, ana faapea e faaletonu le faaiuga a le Faamasinoga, e faalava Malo ia. E, tulaga la ia. Ana vaai Aua o lea e puipui le aiatatau. Ia, o lena tulaga la, ana faapea e tilotilo mai, pe tau, pe tau i ai foi se popolega, e atonu e, e taofiofi ma tilotilo mai. A o le, tagai le, le vave ona oso mai, ona ua lea ua tagai, ua faamalieina uma vaega e tatau ona faamalieina i le, i le, i le faaiuga lea na fai. A, o le, o le, o se pine faamau na, o le i ai o le faatuatuaga i le, i le Ofisa o Faamasinoga ma lana galuega lea na fai. A o le faaiuga lea, lea ua tuuaia e le HRPP ma latou uma ia o lo o tetee i ai, fai mai o lea ua sosofa ai le faavae. Ia silafia, le faavae, lea na tatou talanoa, ua uma ona tatou talanoa, e manino lelei po o ai na sosofa le faavae o Samoa. Manino, o lo o faamaumauina, a o i ina lea na sosofa ai. A, o i ina, a lea o le a tuuaia, ia, ia, pei ona ou fai atu i le tulaga lena. A, ia, o se, o se tali atu lea i le, i le, i le, i le, mo lenei taimi. Malo, malo saunoa Afamasaga. Fauoo, o lea ua, pei o lea ua see le tatou faasoa, aumai le faautaga Saleaula, ia, ua mafua ona faaloulemaga ona la e leai se mea o le faavae o aafia i le faaiuga a le Faamasinoga. Ia, saunoa le matua usoalii, o lo o aumai le lagolago a Malo Aufaatasi ma ioeina le taunuuga ua i ai. Lona uiga, o la e sao le galuega a le Faamasinoga. Aumaia le tofa i lau Afioga. Po o le mea ea, ia, o le a le mea ua mafua ai, po o le mea e sao lava Afamasaga e le i uma le kei, ia po o le mea o le le fia talia lava o le faaiuga a le atunuu. Taoto ia le faamasinoga, a o le atunuu na muamua fai lana faaiuga. 26 itumalo mo oe FAST, tulai e taitai le Malo. Malo faafetai Tapuala mo le faafesili. Ia, ou te iloa ua manaia vaega ia ua oo i ai saunoaga a Fasaga ia faapea foi le fetalaiga ia Saleaula. Na o toe faaopoopo atu ai i le tulaga lea i le iuga a le faamasinoga lea o apili. Aua peiseai na mafua ona aumai le faamanuia a atunuu ia i fafo i le faigamalo fou a Sao Faapito, ona ua latou mautinoa o la ua oo i le tumutumuga e gata ai le alu o le faamasinoga. Ua uma le faamasinoga apili, o i ina e le toe i ai se isi mea i luga atu. Aua o le mea lena o lea ou te iloa na faatalitali ai, na maua loa le iuga lena iloa loa e atunuu i fafo, e le toe i ai la se isi e toe apiliina o le iuga moni lea ua sau. Ae peitai, ia lea sa outou faafofoga foi ia le susuga ia Tuilaepa, o la e sa'i foi i atunuu i fafo, po o le a le mea ua le omai ai e tuuaia le iuga a le faamasinoga ua malepe ai le tatou faavae. I se vaai i le malamalama o le susuga ia Tuilaepa, o la ua uma ona aumai le faamanuiaga a atunuu i fafo, ua latou faailoa mai ua latou taliaina, Faamalieina uma vaega. Faamalieina uma, ua latou taliaina le iuga o le faamasinoga, a faamasinoga apili. A la e sa'i i fafo e omai e fesoasoani mai i le HRPP, o lea ua malepe le faavae ona o le iuga o le faamasinoga. Ia te au e matua faatamaitiiti lava o ia ituaiga Lafoga. Lafoga faapea. Ia ma le isi, le isi tulaga o lea ou te tilotilo pea i ai, o la e tausisi lava le HRPP faapea e o le faaiuga a le Supreme Court po o le ia Faamasinoga Maualuga e sao. Ae tatau ona outou E maualuga atu Faamasinoga Apili. E maualuga atu le Faamasinoga Apili. Lea na toe liliua le iuga lena a le Faamasinoga Maualuga. E le tusa la e moi na sao i le taimi lena, ae na uma loa le iuga a le Faamasinoga Apili ua faaleaogaina. Ua tatau ona outou silafia Samoa, sa apiliina e le FAST le iuga lena. Le iuga lea a le Faamasinoga Maualuga, lea na faapea ai e solitulafono le faatautoina. Na apili e le FAST le iuga lena, ae apili e le HRPP po o le siusiu lea tau mai e toe fono i le 7 aso. Sau le iuga a le Faamasinoga Apili, ua talia le talosaga a le FAST. A le FAST e faaleaogaina le iuga lea a le Faamasinoga Sili. Faamasinoga Maualuga. Faamasinoga Maualuga. Faamasinoga Maualuga. O lona uiga, ua le aoga la le iuga lena faapea mai e faaleaogaina e solitulafono le. O lona uiga, ua faatulafonoina. O la e sosolo lelei, o la e maua lelei lava le agaga o le Tulafono i le faatautoga lea na fai e le FAST. Na ala ona maua lelei le agaga o le Tulafono, ona o la e fai mai le Tulafono i totonu o le 45 aso talu mai le faiga palota, e tatau le Ao o le Malo ona tatalo le Palemene e omai e tauaofia, ia ma faia le faatautoga a le Palemia, Fofoga Fetalai ma sui uma o le Palemene. O le agaga lena o le Tulafono, ae peitai, na outou silafia lelei, o la e na fau fau lelei e Tuilaepa le, ina ia aua ne i tupu le mea lena, aua ne i omai le fono e fai se fono, aua e fai loa le fono, e mautinoa ai i ina e faiaina le HRPP. E leai se latou fuainumera. E fai loa le fono, e maua mai e 26 ia numera la e lagolago i le FAST. Le FAST. Mautinoa loa i ina ua manumalo. A o le mea tonu lava lena Samoa na musu ai Tuilaepa e fono le Palemene, taofiofi ai le fono o le Palemene, ina ia aua ne i malo le FAST, aua e mautinoa i le fono a le Palemene, o la e i le FAST le toatele o sui faipule ia na outou filifilia mai, na filifili mai e le atunuu. Silasila foi i le, a ou toe foi i tua i le amataga lava o le mea lenei, na mafua ona amata ona o le sui faaopoopo o fafine, o tamaitai. Lea na faa, aua na, le po, le taimi na uma le faiga palota, 25 le FAST, 25 le HRPP. Tasi le tutoatasi. Tasi la e faatalitali i ai po o le a lana faaiuga. Na silafia loa e Tuilaepa o le isi aso, o le aso Lulu, lea la a sau ai le faaiuga a Tuala, ma ua iloa foi e Tuilaepa o la ua fai le faaiuga a Tuala e sau le FAST. Oo le po, faasau le faasalalauga ua i ai le sui faaopoopo o fafine, o tamaitai, lea la na tai 26 ai loa. Ia, malepe loa i ina, ua sao loa i ina lena fau, le faufau lea na fau e Tuilaepa ina aua, ina ia aua ne i taunuu le fono a le Palemene. Ia, tagi le FAST, e a foi a, e aveese le, e solitulafono, solitulafono le faiga lea na fai e le Komesina, lea na faamaonia e le Ao o le Malo. E oo le aso na sosoo ai, na iloa loa foi e Tuilaepa o le aso lea la a sosoo ai la a sau le iuga a le Faamasinoga. Ae oo le po, sau le malelega a le Ao o le Malo, e toe faaleaogaina le faiga palota. Taofi ai foi le ina. Tusa la, e i ai le taimi sa fai ai lau post. Lua, e i ai lau post na fai, ua faalua ona fao, faoa le Malo o Samoa e le tagata utupulu e toatasi ma le tagata faapafana e toatasi. O lau uiga la o lau faamatalaga i le taimi lena, o le utupulu lea na i ai, Tuilaepa, o ia lea e utua pulu i fana, ae faapa e le Ao o le Malo. Ia, ae pa mai faaletonu. Ia, na sau ai lava lea, ia oo i le taimi ua ua loma le faatautoga. Ua loma le faatautoga, ia oo i le po o le Aso Toonai, ae sau foi le malelega a le Ao o le Malo ua faaleaogaina lana faatautoga. Malelega. Malelega e fai le faatautoga. Ae na mafua ona aumai le po o le Aso Toonai lea, aua o la e silafia e Tuilaepa, e leai ni faamasinoga e fai i le Aso Sa, ina ia aua ne i fono ia Faamasino. Faamasino. Talepe ma foi la e faapa foi lea o le fana i ina, utu ai ia pulu, faapa i ina e le, e le a foi e le, e le failautusi o le fono ma le Fofoga Fetalai sa i ai o Toleafoa. Ia le, ia aua, ia loka le fale fono. I le Aso Gafua. Le Aso Gafua ina aua ne i taunuu le fono lea a le Palemene. Ia fautua foi e Tuilaepa i le Ao o le Malo, aua ne i afio mai i le faatautoga lea, ina ia aua ne i taunuu. Aua silafia e Tuilaepa, a taunuu, e manumalo le FAST. Tusa ua faatolu ai i ona faapa fana, e le papa. Ia. Faatolu na soli le faavae. Soli le faavae, ioe, faatolu na soli le faavae. Lona uiga la i le saunoaga Fauo, o ia ma le HRPP le sosofaina le faavae. Na tonu lava. Ae le o le faamasinoga. Na tonu lava. Malo faafetai. Afamasaga, manu o lea tatou te i ai. Na i ai le faamasino o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, na lotea e le Palemene lona faaiuga. Ae tulai le Sao Faapito a o saofai le Palemia, saofai le Kapeneta ma Sui Palemia. Faapea lana saunoaga, E na te teena le faaiuga a le Komiti Faa-Palemene, ua faavae le latou faaiuga i le faaiuga se faamasinoga maulalo. Ai faapea e lua faamasinoga na fai, ae aumai e le Komisi le faaiuga maulalo, ae tuu le faaiuga a le faamasinoga maualuga e faaleaogaina ia le tama lea. O le uiga la o lau faamatalaga, lea ua saunoa ia Fauoo, o lea la tou te take ina le faaiuga a le Supreme Court, ae tuu le faaiuga a le Court of Appeal. E le fou le HRPP lea mea o le faaaoga faaiuga. Se aumai le tofa i lau Afioga. Ia, o lea ua tatou oo atu i mea tau foi lea faamasinoga ma le Tulafono. Ae ou te iloa tatou uma e fai faamasinoga i Mulinuu. Malie. O lea ua tatou manino lelei lava, e seiloga lava ua uma ona fai le faamasinoga o talosaga po o le apili, faatoa uma se mataupu. A o lalo lava ia i le faamasinoga muamua, Ma le faamasinoga. E tau lava o le iloiloga muamua lena. O lo o i ai pea le avanoa e laa i luga. E le, e le, e le maea se mataupu. Vagana lava ua oo i le mataupu lena o le apili. A le apili. O le uiga o le faaiuga lena. E lua lava sitepu. O le, aua o le tulaga la ia faale-Tulafono i le lalo, i, aemaise lava atunuu ia Peretania, o le a ou talanoa pea i atunuu ia o lo o faavae a latou faiga faamasinoga ma Tulafono i le faiga lea a Peretania, lea na tatou omai foi tatou, Niu Sila, Ausetalia. E le tasi se, e ese foi le manaia, e ese foi le tele o le tofa ma le tomai, a. E lote muamua i lalo i se mataupu, ia ona fai lea o le faaiuga. A fai atu ae manaomia e nisi o lea e afaina, o itu e lua pe tolu pe fa, e toe see i le vaega mulimuli lea o le appeal, ia o lo o i ai pea le avanoa lena. O lona uiga, e uma ifo ona faatalanoa le mataupu, ua matua leai se vaega e E le oooo i ai. Oo lava i le ooooga le Tulafono. E ese le manaia. Mea ina ia maua le amiotonu. E ese foi le manaia o le o i lea e faavae ai a tatou faamasinoga. E tatau la ona faaaloalogia faaiuga ia le lasi lea ua aumai. E pei lava ona ou fai atu, o lea ou te iloa au i a matou mea e fai, e, po o le a lava le faaiuga lea, a fai foi sata, ta te fai lava i ai, ia o le mataupu lena e le i oo i se apili, a, pe a talanoa mai o fai. Ia aua leaga e le i oo i le ooooga, e le i oo i le E muta mai ai finauga o faamasinoga. Mea tau fai faamasinoga. Malo. A uma loa lena, ia ua tatou talia loa, ua oo le mataupu i le ooooga e tatau ona oo i ai. Malo O le faafetai. tulaga la, a, pe, o lena e tali atu, o sao ea le, Ia, tali atu i o lena lava i luga o le vaega lena. O lona uiga i le i lau faalogologo ma le matau mai a le atunuu, e le tatau ona faavaea o latou finagalo i ni faaiuga a ni faamasinoga maogago. E le faapea ua tatou le faaaloalogia, ae o le tumutumuga ma le taunuuga, ua uma, maea i ina. Saleaula, ia, o lea ou te... E i ai le vaega lea e tau pea ona ou faasoa atu i lau vaaiga ona o lau fesili muamua, e le i uma ona ou talia lea faapea uma, o le tulaga lea e ala ai ona inaina pea ia le Taitai o le Itu Agai e tusa ai ma le na agai lea agai i le Faamasinoga, aua ua ona silafia e leai se isi vaega e mafai ona mapu i ai, aua e le mafai ona agai mai e tatou. Manatua foi. Ia Itu Agai foi o lea e le i faatautoa. Ia tatou tau ia se isi ia tulaga na e sao lava ia le tanoa i le tulaga lea o le faiaina, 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 faiaina. A, manatua o lea ua fitu nei a latou faipule faiaina. O nei, e lau ai le lona valu o latou faipule o ia foi sa Minisita, pe faiaina pe malo, ia o lea ua e silafia ua uma tatou faalogologo i le tulaga lea o le, ia, faiaina ia Susuga Seiuli mai Sagaga numera 2, a, lea na faiaina talu ai nei, ia, faiaina mai ia Fiugalu mai o i Aleipata Itupa i Lalo, ia, faiaina mai foi ia ia Tuisa, Sagaga 4, faiaina ananafi, na lua faiaina. Faiaina ai ono mai nā i Aana 2, ae faiaina atu ai ma le latou fofoga fetalai lea na filifili o Fuimaono Teo mai o i Falealili 2. Lua faiaina tetele ae tasi le aso. Ae faiaina la ai ono tamaitai i ananafi. Ia o ai la se a le tetena se loto ma se finagalo i le vaai mai, na o le faiaina, faiaina, faiaina. Pe la le mafuaaga lea e leai na le fiafia. Ioe, ia na sa'i la agai i o i le faamasino fai mai e aumai e tatou. Ae i ai mafuaaga aua lea foi na faiaina ia, ia tulaga lea, ia Leo Tatima latou, a, ia alu atu ai Manonu Teo, ia, a le mafuaaga, manatua foi a o fuafua ia faamasinoga nei, na aumai le logo i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a o tatou tolauapi i le tatou Maota Samoa. Fai mai le logo, fai mai le loia a le vaega lea, e a pe a fai se compromise. O le uiga la o lea faamatalaga, ia mafai ona ave i tua e teuteu. Aua le fai ni faamasinoga. O latou na usu. O latou na usu. Faaaoga ia lana upu e masani ona fai o ia e tali. A o le mea e usu lava latou i taimi uma ona mimilo mai loa lea o tatou. Ioe, o latou na usu. Ia ona fai lea o le tala, e lelei pe a faatalanoa pe o se tulaga aloaia lelei. Taimi na o tulai mai ia Braces ma, ma le tatou loia lea a o Miro. Peitai ane e i ai le tatou legal team, na lelei le tapenaga o vaega uma, tapena lelei, aumai molimau, tatou talatalanoa ma, ma tusitusi uma i lalo vaega taitasi, ma vaai atu ia le tatou legal team, a, e leai se tatou case e faiaina. Lelei tapenaga, tapena lelei Samoa. E le o le faamasinoga la. E le o le faamasinoga. Aua foi o la ua omai nei latou fai mai e ave i tua e o talatalanoa. Mafuaaga lena, na fai e tatou tagi, ae leai ni latou tagi na faia. Manatua le mea lea na tuu a toe tuu le isi vaiaso pe lua vaiaso e o tapena mai ai ma aoao mai ia ni a latou molimau. E le i tapena, aisea na le tapena ai? O a foi e le popole, la foi na faalagolago e Malo latou. Faamaualuga. A o la e i ai le faamasinoga, o la e i ai ia le tatou faavae, le faavae lava lea tatou te pesepese ai. O ai o satia ai le faavae? Tuilaepa, e le o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o le Faamasino Sili. E le o faamasino o lo o i totonu i ai nai tamaitai o tupu ma tamalii. Leai, e le i tapena lelei lo outou lotoifale. Lea ua sau le tali, e le i lelei tapenaga. Lea foi ua sau le tali, e malo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea na faapea lea le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le o i matou, a o le Atua. O le matou mau lava lena. Aisea? Tatalo ma anapogi i taimi uma. Tatalo Ekalesia eseese. Tatalo ia Samoa uma lava. Se manatua lava le tulaga lea na ave ai e Tuilaepa ia le Ekalesia EFKS ona ua fai mai e tatau ona totogi a latou lafoga. Ae fai atu le Ekalesia, e leai, e i ai foi le matou aiatatau. Fai mai le upu a si toeaina, ia, o le a o atu la matou lauia ae tou te vaai ai. Ae uma ane faiaina, a, ua leai ni lauia, na o, na o ia e, e tafitifiti i le papau, e tafiti atu fiti au le suavai te au, ua leai se manava. Uma ane a, vaai atu filaui, ua tumu i oneone, ma mou atu ai ma le filemu. Samoa, e le o le faamasinoga, leai. Ua fiu e fiti, ua fiti fiti, uma ane, toe 17 a, toe 17 la e tafiti. Ia vaai te i ua uma ane foi, ua leai a ma sisi i ai. Malo faafetai. Fausaga, e i se vaega faaopoopo i ai le vaega lea ua saunoa i ai fetalai Saleaula? Leai, tasi lava le, tasi lava le mea ua matauina i Samoa ma le popole lava. Lelei. Ma e fou le vaai ma le faalogo. Taimi muamua. Le taimi muamua lea i a tatou upufai, i a tatou faiga ia, polokiki po o le a lou faiga upufai a Malo. O le mea lea o le tau faasese, faaaoga o O tagata. O tagata, o so se, so se tala e fai. Ma le faamoemoe, e i ai le upu e masani ona fai, e foi lele, a tele lau pepelo, a e manao e talitonuina se pepelo, Fai se pepelo tele. Fai se pepelo i se vai. Fai mai e faigofie ona talitonuina le talitonuina le toatele se pepelo pe a tele. Momo'i lava le mea lena. Ma e faaaoga e taitai ia foi lea faa faa dictators o le lalolagi. Faaaoga e Hitila, faaaoga e po o ai lava le taitai foi lea lea na tulai mai pule sauā. Latou te faaaogaina. A outou tagai foi la i le latou faaaogaina, e fai le pepelo ia matua tele lava. A, na e manatu lea, a, e iloa uma lava tagata e, ae leai, fai mai e faigofie atu lena i lo se pepelo laitiiti. Ona tagai lea i le mea lea e fai nei, o mea uma lava ia sa fai e Hitila i le taimi na tulai mai ai, o mea o o i aualatele, faaaoga tagata lautele, tautala i ai taimi uma, taimi uma, taimi uma, taimi uma, alu le taufaasese, so o se mea lava. O le mea lea o le tautala. Sa fai foi e le taitai o Hitalia e tau o Mussolini, tasi lea taitai foi lea lea na, na, na tupu ai le taua lona lua o le lalolagi le toalua lea. Ua o ala pulega foi lea faa, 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 faamalosi, faaaoga ai le fitafita lea na tetee, lea na afaina loa na liliu atu loa e isi Malo. O laua uma la lea na faaaogaina mea ia. Ma e silasila i ai i so o se itu lava o le lalolagi o lo o i ai se taitai e manao e pule toatasi. Pei o le mea lea na tatou talanoa ai, o suiga uma o le faavae lea na fai i lalo o le taitaiga a Tuilaepa, o suiga e mafai ai ona pule le toatasi. Pule le toatasi le atunuu. Aveese ai le upu lea democracy, faatemokarasi. Manatua o le, o le mea lea o faigamalo lea faatemokarasi, o ai e pule? Tagata lautele. Tagata. O le latou palota, o le latou filifiliga e saili ai a latou taitai. A uma ona fai. A o le mea lea, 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 lea e fai e, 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 e latou ia e manao e aveese le pule lea, ae pule fai e latou. Ia o le ituaiga faiga la lea, fai le taufaasese, fai le taufaavalea, savavali, savalia le aualatele, o ma fua, a, fua e tusitusi ai upu pepelo matamata tetele, a, o a uma lava ituaiga pepelo. O le mea lea ou te fai atu, lea ua oo mai Samoa. Malie. O lea sa matauina i atunuu i fafo, tagai i ai i le faiga palota a Amerika lea na fai i le 2016, a, na matua vaai ai, ituaiga mea lea. O le faapotopoto o tagata i se mea, ia ona vaai loa lea ua fai, ua tau fai alu foi lea faa, ua leai se puipuiga, a, ua faaaoga e faaoso tagata, Faaita tagata. Faaita tagata, faasese tagata. Ae oso le ita, ona ua uma ona faasese, ua uma ona ave i ai le mea pepelo. O le upu moi lava, lea ua tupu i Samoa. O le popolega e fou i le tatou vaai. Ma e talosia, e uma ai i. Talosia ia fai ma aoaoga, e le, e leai e le seetia foi Samoa. O le mea lea e popole ai, e pei ona silafia, e sosoo le mea lea o le, o le faasese o tagata ma savalia le aualatele ma fai lo latou leo, ua amata te ua vevesi le atunuu. Ia, ou te talitonu au, e leai. Malo. Leai e le valea Samoa. Malie. Afamasaga. Faapena le tatou atunuu. Faafetai. Leai, o lea e mau le toovae i le pulega a alii, e pei ona masani ai. Alii faipule. Ia, ae pei ona ou fai atu, talosia, ia avea ma aoaoga aua ne i ia vave ona tea, aua o le mea lea e fai nei, lea tatou talanoa i tau faasao, o le tau faasese. E taua tele le mea lea ua oo i ai le saunoaga Afamasaga. Aua o le mea moni lava, o lea ua tupu. O le uiga o le faamatalaga, silasila la i tagata faigaluega a le Malo. Atonu e te molimau lau tala lea e fai atu ma o lea foi e faafofoga le atunuu. Ua pei ua tau feteenai ma le faigamalo fou. Talu ai ona e pei o lea ua tau mauaa upu ma lafoga tau faifai. O le a se taofi o lau Afioga? Aua o lea foi e te matauina tagata faigaluega a le Malo ma le latou auaunaga. O le isi, o le isi popolega lena ma o se tasi lea o toa o lo o, o lo o feagai ma, ma le faigamalo fou. E alofa foi i ai i le tele o nei faafitauli e tatau ona agai i ai le latou galuega, lagolagoina e le aufaigaluega. A o le popolega lena, o lea e i ai le popolega, e le o i ai le lagolago lena. Ona I nisi o latou. O le, i nisi, i nisi. A pei a tatou toe foi i tua pei ona silafia pei ona ou fai atu, tulai mai loa le HRPP amata loa ona, ona oo le polokiki i le, i le tausiga le tofia ma le faamaloloina o le aufaigaluega. E oo mai la i le taimi lenei, pei ua i le Kapeneta uma lava mea ia. Ia o le polokiki le mea lena. Lea na ala ai ona taomia ma aveese le malosi sa i ai i le Komisi o Tagata Faigaluega. SRC. E i ai lou talitonuga o le isi lena suiga e agai i ai le faigamalo fou, e toe faafoi. Toe faafoi le. A pei lava foi o le suiga lea ua ta vaai atu i ai, a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ua tuu lava i le Minisita ia e alu ia e taitai lana ia Matagaluega. Afai o se galuega foi lea, se mea e tatala, ia o lea ua toe foi i ai. Aua o le mea lena lea sa i ai muamua. Ae ina ua tulai mai foi ia Tuilaepa, ia ua tasi lava le tagata e fai, tasi lava. Matua malolo lava ia Minisita. Ia Minisita, ae le faapena. Faigamalo faatemokarasi lea e i ai tatou, o le Kapeneta, o Minisita uma lava. Minisita, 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 o le Palemia foi ia, Prime Minister, o le Minisita foi. A tasi O taitai uma. A tasi lava le eseesega, o ia tusa o le Taitaifono, o ia o le Fono a Minisita. O le Minisita. Lea e tau ai Prime Minister, o le Minisita numera muamua. Ae Minisita foi ia. Aua o le tau lena o le mea, o le Minisita, Minister, Prime Minister. Pau lena o le eseesega. Ia, a o le mea lea na i ai, leai ua taomia tasi lava. Ua toeitiiti lava oo i le faiga foi lea faa-Peresetene. A ua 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 tasi lava le leo. A Peresetene e tietie lava ia. Pei o le mea lena lea na seesee atu ai i ai tatou. Lea na tupu i le mea foi lea sa tulai ai le Sao Faapito e faaali lona taofi i nisi o Tulafono. A lea e faapea mai le saunoaga a le sa Palemia, a le faalogo faamavae. Lea tonu lava la te saunoa i ai. Sao lelei lava le saunoaga. Ia, o le Sui Palemia, pe a tatou liu i ai le Afioga i le Sao Faapito i lena taimi. Ia, a o le tali lena, ona o se mataupu, mataupu faapea, sa... A o le tasi o taitai o le atunuu. Taitai, ia, ia, a lea ua, lea ua, lea ua faaalia nei i le finagalo o le atunuu, lea ua taitai ai le atunuu. A o le mea lena sa i ai o le faamavae, ia ua foliga mai i le taimi lena, o le mea lena sa faafeifei so o se isi lava e ese se, tau ese se lagona, a. A lona uiga, o le mea e manao ai le taitai, le, le a foi le, le sa Palemia lea. Ia, o le mea lena e i ai. A leai, ia, a faamavae. Malo, malo faafetai. Ia, Fauoo, o lea ua lamalama fai foi le tatou faasoa. Tagata faigaluega, pei o lea saunoa ia le Afioga Afamasaga. Faiga sa fai ai e outou tuaa ma o tatou matua i le foufou maiga o le tatou Malo. Sa iloga lava, tutoatasi lea vaega ma lea vaega. E le gigia mai e le polokiki. Ae pei o suiga ia sa fai e le faigamalo ua mavae atu. Ia, aua o lea foi sa e galue i le faigamalo lea. O le uiga o lau tala e le faapea sa e faipule, a o lea sa e tautua i ai. O le a sau matau fua i le suiga lea ua, po o le mea e tatau ona toe foi i ai, ia pe i ai sona itu lelei? Ia faafetai mo le faasili tulaga lea. Ia, ia te au lava ia i le taimi a o faigaluega, ia, e tele lava o taimi ou te le usitai i ni mea e manaomia mai e ou te fai lava e te au ia le mea ou te iloa le mea e tatau ona fai. Tusa ma le Tulafono. Tusa ma le Tulafono, ioe. Tele lava na valaaulia mai au te alu atu i faatasiga, ou te iloa mo faatasiga faapolokiki, ou te le alu i ai. Ia, o le tulaga lena i ai e tutoatasi lava le faiga o. O le mea la lena na faamalolo ai oe le vaega. Leai, ou te le i faamalolo, o au na ou faamavae. A avatu loa lou manatu e le tusa ma le finagalo o le O le tagata. Taitai, ia ou faamavae loa. Tulaga la ia, faalua ona ou faamavae, ae ou te le i tulia. E ala ona ou faamavae, ou te le ioe i le mea la e fai mai. Ae le mafai foi ona tulia aua e le iloa po o le a le mafuaaga. E leai se mafuaaga. A o le tulaga sao, o le mea lena o lea ou te alofa ai i le aufaigaluega i le taimi lenei. O lo o, pei ona silafia i le taimi ae le i faia le savaliga foi nei a tina lea na sa fai i le, lea sa saunoa lava ia Tuilaepa i le i luga o le TV ma faamanatu i le aufaigaluega aemaise le vaega lea i luga o pulega o Matagaluega ina ia aua ne i aafia i mea tau polokiki. Ia ae tasi le vaiaso mulimuli ane, o ta vaai atu, o le toatele o tagata faigaluega ma CEO o lo o savavali i savali lea. O lona uiga, e ese lava mea ia e Fai mai luma. faamanaia mai faamatalaga e faafofoga atu ai le atunuu, ese mea la e fai. Faatino le, faatino le mea e le tatau ona faatinoa, ae faaupu mai le mea e tatau ona faatino. O le mea le manaia tele, ma o le tulaga foi lena le o se luitau tele foi lena i le faigamalo lea o lo o i ai i le taimi lenei. E le o faigofie le feagai ai ma le aufaigaluega la e i ai i le taimi lenei. Aemaise lava le level i luga. Ioe, ona aemaise ia, e le i, o la e le i, e le i avatu se faamanuia a le taitai na i ai i le taitai lea ua i ai nei. Tusa na te le i taliaina lava lo latou faiaina. Ae o le tulaga tonu lena e tatau ona i ai mo mea o taitai malamalama. Taitai foi nei e manao e maua le filemu, ma maua le soifua lelei o le atunuu. Ala o le Tulafono. Ma ala o le Tulafono. O le taitai lena e iloa ai la e na te finagalo o lona loto moni lava ia manuia le atunuu lea, aemaise o le sa taitai ua leva ona taitai. Ua tatau ona matua fiafia ua maua le avanoa e maua ai sana malologa. Ma ave lana faamanuia. Sana faamanuia malo. Ua leaga le faamanuia mai a. Ioe. A leai se faamanuia ua avea. O la foi la e faapea ai le aufaigaluega i le taimi lenei, o la e nofonofo le aufaigaluega faapea atonu e toe foi mai le faigamalo tuai. Ona o le mea lena lea ou te vaavaai atu ai i ai, o lea e mananao lava e toe, la ua uma ona faaali i le atunuu, faatoa toe foi lava Samoa i le mea e tatau ona i ai pe a toe foi mai le HRPP. O la e mananao e toe foi mai, a ua le, ua tatau ona faamanuia i le faigamalo la ua i ai i le taimi lenei, o lea ua uma, uma ona fai le filifiliga a le atunuu, uma ona fai le faaiuga a le faamasinoga. O le a la se isi mea tatou te toe oo i ai? Koe a apa mai loa le Atua. Ia Afamasaga. Le loa atu a taua le mataupu lea le aufaigaluega. A ua faafofoga le tatou atunuu, o lea foi ua oo foi i le tau faasese ma le tau faamatala. O lea foi ua saunoa foi le Taitai o le Itu Agai ma faapea mai, o lea o le a faatetea uma ai ma ai ma ai ma ai. A, o le tau faamatau le mea lena. Ia o le a faifai le, a, vaai foi ma le alofa i le aufaigaluega. Aua ua 40 tausaga e le i vaai latou i se isi lava mea e ese atu i mea ia na aumai e le HRPP. A, afai foi ua i ai se, se popolega foi lele sa i ai i le, ia latou i ne i te i ua, i galuega, ia, a foi e, ia, ua tatau ai. Ae a tatou tilotilo i ai, e i ai le faiga e mafai ai ona tali atu le faigamalo fou i se tulaga foi lea, o le tulaga masani e faapea, afai e i ai nisi o i ai se lagona foi lea e le mafai ona faigaluega i lalo o le faigamalo fou po o a faafitauli, po o a lava mafuaaga, o le faamavae. Faamavae. Silasila foi le Komesina o Tagata Faigaluega a le Malo, le Taitaifono. Ia. O lea na ona i ai lava le suiga, alu ese loa. Ona o tofiga ia, tofiga ia e fai i luga o le polokiki. E eseese la, ua manatua e le o se aufaigaluega a le Malo, o Komesina, e le o se public servant. A o le mea lena e tatau ona fai. O le mea tonu lava lena. A avatu la lau faamavaega, ae, ae finagalo le faigamalo fou e fia tofi mai foi ia latou nisi e ono talafeagai ma le latou, ia ona, ona talia lea. Ae a avatu ae faapea, leai, ae le talia, ia ona e toe faaauau loa lea, a ua mama oe, mama oe ua mama atoa. O le faiga lena. Ae aua le faaleiloga. Ioe, aua le faaleiloga, aua le taumate. Ae o le faamavae le mea e tatau ona fai. Ona faitalia o le faigamalo fou, po o ai e, a, ia, tofia. Ia, ona pe toe tofiaga ia. Ia, toe tofi. O le mea lena e i ai. A le talia lau faamavae, ona ou fai mai lea, faaauau oe. Tatou galulue. A, manaia. Ese le manaia. Taua. Manaia. So, o le tulaga lena e i ai e pei ona silafia, o lea foi ua tilotilo i le Loia Sili a le Malo, ona e tele tele lona aafiaga i le polokiki e pei ona silafia. Ia o lea foi ua fai i ai. E a foi e aumai se, aua o ia polokalame. O se polokalame e puipui ai le Ofisa o Faamasinoga lenei e O lona tiute lea. Le tatou te tau puipui atu ai nai a tatou taumafaiga nei. Ia, ae aua o le galuega lena o ia e tatau ona fai. Ia o lea e talia lena mea. Afai e, o le tulaga e tatau ona i ai lava e pei ona ou fai atu, e i ai tofiga e sui loa le Malo, ave lau faamavaega. Pe a le lagolagoina. Ioe, a avatu, a avatu lau, ioe, pe a e lagona e le mafai ona galue ai i i, pe a e lagona e tatau ona e te le auai. Ia, ona avatu lava lea foi talia le faigamalo, a fai mai leai e tatou galue, ia o lena ua e mama. Fai le galuega, e i ai le faatuatua. Ae a avatu, ia, e faapena. O le mea lena e tatau ona oo i ai, ma ou te talitonu i le tagai a le faigamalo fou lea, Ia o le a tilotilo lava i ai i auala na e a foi o nisi, ia o lea ua uma le latou konekarate. Ia, ua fetaui lava le suiga. Ia, e le, o le faiga la, ona ala ia o le Tulafono, e ese foi le manaia, e faasalalau. Ia ona toe apply uma lava lea. A toe fia apply ai foi le le tagata lea sa i ai. Ia apply, ae a fai atu lava le a foi le filifiliga a e faia filifiliga, pei ona ou taua, o le filifiliga pe a sao ona fai, a ou talitonu o lea o le a toe foi i ai, e le filifilia e le Kapeneta, ae filifili e le PSC. E le o se faiga faapolokiki la e fai ai. Ia o i ina la e a foi, ou te iloa o le a toe foi malie atu lava i ai, ia ona o lea faatoa amata le nofoaiga i lenei taimi, ia ona agai malie atu lea i vaega ia e tatau ona toe tapena lelei, ia ma toe faafoi le faavae. Tatou toe foi lava i le faavae, aua o mea ia la i lalo o le faavae. Suiga ia, toe faafoi le faavae o Samoa i le tulaga lea na tuu mai ai ia tatou e outou tuaa ma o tatou matua. Lona uiga i le aotelega o le saunoaga a Famasaga e le pepese mai ia le HRPP i le faavae ua sosofa le Faamasinoga. A lea e tali atu outou ma le atunuu, leai o latou na sosofaina, taulata e faafoi le faavae faalelei. Malo faafetai. Saleula, ia aumaia le faautaga mulimuli. O le, o le a la outou silasila i ai ma la outou matau faatagatanuu i le 17 lea e le i faatautoina? Ia aua ou te iloa e le i aumai se finagalo o le faigamalo, a o lou lava finagalo e tusa ma le faavae ma le Tulafono, ia ma le gagana foi lea, ma le mea sao. Ah, ma ko wai sau Ioane kau baptiso Iesu mai Iesu e leai ma tala a Iesu o ia Ioane. Oi, leaga sau ia Ioane kau baptiso. Ah. Ia ke ufa mai Iesu e e o ia ke ufa mai Ioane. O ke le baptiso. E le Ai tala Iesu. Tala i ou noa ou se vai. Ah. A ma tala Iesu fai. Leai fai mea tonu uma. Ah. Tala. A mai e ko fai le mataupu lea. O le tatou faatalanoaga i le Aso Lulu na tea nei, lea na ou matua maioio lelei lau sa lau lau talatalanoa i le vaega lena. A i ai sina vaega leaga lea na misi ia te au lea le uma atu lau tali lea. A, manatua foi o le tapenaina o tagi. Tagi lea le, ina ia tutuli pea ia le mafuaaga e ala ai ona inaina ia si toeaina lea i le tapenaina o tagi. Na tele tagi na matua tetee mai i tatou faipule. O le isi tagi matuia na tetee mai ia i tatou, o le tagi lea mai o i Asau, i le sui, i le tatou Minisita lea lea e lagolago i galuega, ia Niuava Eti Malolo. A, ua alu faafia i ai ia, ia, ia Niuava i lana paga, ona e faigata o ia foi le toeaina lea sa Minisita foi i le isi vaega. Ia peitai ane ua le vaai mamao mai i le vaega lea, ua afaina ai le lotoifale o aiga, afaina ai le lotoifale o itumalo, ma e oo lava i nuu, ua afaina i i. Aisea? O le tala, fai mai ona o le alofa i le toeaina, ona o le pati, a ua tuu ai mea e tatau ona fai. O le a mea na tuu? Ia uma ane matua faiaiga mataga la la ua lagona faapea maumau pe ana tuu la le mea lea ae fai ia lelei tapenaga a tatou. Tasi na mea inaina ai. Oo mai la la matou matou itumalo. Manatua le matou itumalo Samoa e i ai tapu o si o matou nuu o Saleaula. Ma na oo i ai le fono na matua sasaa le utaga a lo matou nofo-a-luma ma latou talanoa, ia, omai na o. O ai lava e manumalo, o le tatou sui lena i totonu o le faletele o Samoa. O ai e malolo, malolo faatamalii e toe oso le la. Ia peitai ane, ua sau foi a le isi tulafale ia, tu i luga sau, fai atu e le nuu, oi, ua galo ia outou tapu o le nuu. A o ai e malolo, malolo faatamalii, toe oso foi le la. Ae fai mai, e leai e leai sana tagi. Ae uma faalogo mai si o matou nuu, ua lele atu le tagi. Faasala le matou nuu e 50 a matua. Ia talu ai fai mai leaga e alofa ia i le tamaloa lea. Ioe, fai atu le nuu, oi, e te usitai i tamaloa, e te le usitai i le nuu lea o lou nuu. Ioe, uma lea, e i ai la upu manaia a sia foi tulafale na fai, e le ni upu sao. Aua ona ia fai mai lana faamatalaga, na o atu le nuu faamaulalo atu ia te ia. Ia ma, ta, ma tatalo atu. Samoa, o Saleaula, e le faamaulalo Saleaula se matai. E le faamaualalo foi le nuu lenei o Saleaula, ma e le ole i faateine ia se, tama, se tagata i totonu o le matou nuu. E tutasi lava le faautaga a Saleaula. A o lea ua fai mai le matai lea, fai mai ua alu atu le, ia, o atu si o matou nuu e ole atu ina aveesea lana tagi. Mea muamua, sa le tatau ona oo mai lau tagi i i le Fogalemalo. Faasa, ana e malamalama i tapu o Saleaula, se manu e te le sueina le itu sili na mataga. Mafuaaga na na ala ai ona lafo e le tulafale upu sili na mataga i totonu o potu faamasino. Ua aumai ai measina a le matou nuu. O upu ia, o upu e gata i Vaituutuu. Mea moni lava na Samoa. Aisea? Ua faaoso foi e Tuilaepa le tagata lea e sau e fai le tagi. Talofa e. Ana mamalu, tausi mamalu pea Tuilaepa aua te tiga ma faaoso nai matai nei ma oso a latou. Ia se manu e le sala, se manu e teu le mamalu, se manu e le aveesea upu tapu a nuu ma aumai tonu Fogalemalo ae teu pea i o latou malae, malae tua i ai afioaga, malae tetele, malae saili i ai le faautautaga e malu foi i le tofa. A o lea la ua mafua na saeni ona o tiga o le tagata toatasi lea na taua e le afioga ia Afamasaga. O le tagata toatasi, a ua faaleaga uma ai lava le suauu manogi nei o afioaga, o itumalo, o aiga, ua leai se pae ma se auli e malu ai se alaalafaga talutalu ai. Ia, na oo mai foi laia lea ia Magele, na sulu foi Magele i ai, peitai ane, ia o lea lava na oo le faamasinoga, malo Magele, malo Agaseata. Ioe, ua e leai ma se tatou faipule na faiaina. Leai ma se faipule a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aisea? Tatalo ma anapogi, e au le Atua i le mea moni, e le au i se mea malosi. Ia manuia lau faafofogaaga Samoa. A faafefea la 17 lea na faatauto? 17. La sa e taofi faatagata Samoa, faamatai Samoa, tusa ma le faavae. La avatu lau tala o au tagata palota. Lelei. Ma o au foi le matai o le atunuu. Lelei. A faapea ou te naunau e faaeaea lou itumalo, ou te usitaia ia le itumalo. Faafefea ona usitaia le Malo? Tatau ona faatauto au i le aso 24. Le aso lena, na atoa ai le 45 o aso faatulagaina i le faavae o Samoa lea na gapatia ai outou tuaa, na olooloia ai nai o matou matua, ina ia manuia la tatou faatamasoaliiga ma maua le nofo filemu. Peitai ane, ua faumalo nisi ona ua lima taitaiina sese e se tasi tagata sa tatau ona fai ia la latou faatautoga i le aso 24. Aua le vaai fua i le faleie, aua le vaai i tagata na faia le faatautoga, ae silasila i lou valaauga. O le valaauga mai le Atua ma le faaaloalo o le itumalo e ala i tagata palota lea ua tuuina atu, e tatau ona faatauto le aso 24 o Me, atoa ai le 45 ona avea laia lea o le faipule aloaia. E te silafia, la ua maua totogi o faipule lea na, lea na faatauto le aso 24. Aisea? O taiga na o le faavae o Samoa. Ua ala la ona le maua se totogi o lo outou faipule, ona e le i faatautoina e tusa ma le faavae o Samoa. E le se faavae o le FAST, leai. E le se faavae o Faamasino Sili, leai. O le faavae o Samoa na fau mai e outou tuaa ma matua o tofa mai tiasa, talu mai le 62, 1962, e oo mai i le taimi nei, lea na matou talanoa atu, toetoe a aoia ma pau le poutu lea. Ae faafetai o lo o soifua Ieova, lea ua toe faatulai lelei, ona e ala i lau tatalo ma lau anapogi, e ala foi i le tuualalo mai a le Atua i lana musumusuga i le Faamasino Sili ma Faamasino ma Faamasino Tamaitai ma Alii, lea ua faamausali ai. Lona uiga la e te finagalo e ave pea lau alii faatauto pe toe foi e fai le faiga palota? Manaia toe toe fai le faiga palota. Ua soli le faavae. Ua soli le faavae. A soli le faavae, e tatau ona i ai, e tatau ona i ai se totogi o le soliina o le, o le agasala lea, e tatau ona i ai se totogi. A, e le sao le mau na Tusi Paia. Malo Samoa. A to le tuinau fanau le agasala, a matua le agasala fanau le oti. Lona uiga. A tulai mai le oti e fai le palota. Afamasaga. Le 17 lea tatou te, lea tatou te vaavaai atu i ai. Po o le a nei le mea o le a fai aua e tusa ma le faavae. Pe i ai se agavaa, se avanoa e mafai ai ona faatino. Ia, ou te tau auai i le tulaga lea. Lea a tatou talanoa ina ia mulimulitaia le Tulafono. Ma le Faavae. E oo mai le taimi nei, ma le Faavae. Ia manatua foi a tau atu la, aua o le Faavae o le tatou Tulafono Maualuga. Tulafono mua lea, le a foi o le tatou Supreme Law faa-Peretania. Ia ona muli, tau la uma atu loa lea o isi Tulafono. Ia ogatasi lava ma taiala o le Faavae. Ia o le, o le, o le tali lava i ai, a, O le amiotonu foi lena. O le, o le mulimulitai o le mea fai mai le Tulafono. Aua a tatou sui nei loa, ia, o le solitulafono lena. Solitulafono. Lona lua, afai e tatou te suia ma soli le Tulafono i i, ia, e faapea mai foi nisi, ia, o ke kau foi na soli ia au ia. E a faafefea au nei? A, ia ona amata loa lea ona ona nepu le mata o le vai. Ia, a o le mea la e manaia ai le Tulafono ia, mulimulitai ia le Tulafono, fai le palota. Laugatasia uma. Manaia foi lena e toe toe tuu i le itumalo, toe tuu i le au palota e a fai a o o la e i ai le finagalo i le sui lea, ia o le a lona faafitauli. A la ua fai le mea sao. A ua fai le mea sao. Taua le tatou mulimulitaia. Pauo. Mo le lumanai. Malo, faafetai. Pauo. Faafetai. O le o lea e i ai le o lea e i ai le vaega mataupu o le Faavae e tali ai le fesili lea i lau tilotilo i ai. E i ai le mataupu lea 47. O se faaiuga foi lena pe a fesiligia e se isi lona le aiatatau le tagata e avea ai ma sui usufono o le Palemene. Fai mai e ave i le Faamasinoga. Faamasinoga e tatau ona sau ai pe a faapea e toe faafoi ae le malilie i ai. Ona o lea i le Faamasinoga e fai mai le Faamasinoga, aua e toe tupu foi le mea lea, a toe tupu ifo i le lumanai, a la ua i ai le tali. Lona uiga la e, a faapea e fai atu le faaiuga e le malilie i ai, o le Faamasinoga. O lea ou te manatua i le taimi o Olo ma Wayne ma Faumuina. Manatua foi na tutuli i tua ma le Palemene, na o i le Faamasinoga. Lona uiga la, afai e le faamalieina latou, a o le mea lea e fai mai le Faavae, e toe foi. Lou talitonuga e tatau ona toe foi leaga lea fai mai le Faavae sa tatau ona faatauto i totonu o le 45 aso. 45 aso. A o lea ua na, a o le mea e faaletonu ai, o latou na le o atu e faatauto, e le i taofia latou e se isi. Ia, atonu faapea na taofi e le latou taitai. Ia, o latou lava finagalo na ala ai ona le o atu. Lona uiga e tatau ona toe aumai le finagalo o le itumalo, aua o le itumalo lea na fai mai e afifio e fai galuega a le Palemene, tofia ai outou. A o le matagofie lena o le Faavae. Afai e le latou te le talia lena, lea foi e i ai le auala, lea fai mai o i le Faamasinoga. O le Faamasinoga. A o atu foi, o le tu, lea tatou te savali ai i le Tulafono. Ma le Tulafono. A o le mea muamua, toe foi. Toe foi. Ae a manao. Sao ai le gagana foi lea tamaiti, toe o toe mai faalelei. O Malo. O la e keikei ia. Ia, aua e pei e, o le vaitaimi lenei, ua tauau na ave le mea lelei ma fili o le mea sao. Ia, ae o lea ua manino aufala le maimoa mai o le atunuu. Ia, ona ua lamalama fai ua tatou polokalame Samoa ai. O le taumafai atu nā tamalii nei ma Faleupolu e faamanino ma faamalamalama pea i lou finagalo. Ona o lea lava ua taitaiina fai a matau finagalo o nisi, ma tauau ai ina malie ia le saunoaga a Famasaga, ma tauau ai ina avea le pepelo lapoa, ia ma ala e faaseseina ai finagalo ma manatu. A ua aumai le faautautaga, aumai le tofa, ia fai ai lau faamasinoga. A o le a foi se lafoga ma se upu ua le tautamalii, ia e matua le tuu i lau tapuai mai. Ae o lo matou talitonuga, ia manino auofala i lou finagalo. Tatou toe feiloai i na vaiaso. Ae manuteleina lau faasausauga lenei po. Tofa soifua.